Цхьа бутт хьалха дуьйна соьца зӀене вала гӀерташ цхьа жима къонах вара-кх, Нохчийчуьра вахархо вара иза. Са хан ца хуьлуш, иза зӀенехь ца хуьлуш, цо муха дора хьан язйой я, ша оккху хенахь хир ву хьуна хила хьажахьа, алара цо. Оцо аьллачу хенахь соьга хьакхехьна йолу сообщенеш зӀене беллина нах дукха хилар бахьана долуш, со цуьнан йозанна тӀе кхача ца кхочуш, иштта дӀайодара-кх и хан. Иштта бутт дӀабелира, цу юккъехь мел лахара а цо дуьххьара яздинчул тӀаьхьа. Делахь а, соьлхана чӀогӀа дехар дина язйи цо, делахь, вай шиъ вистхилийтахьара ахь, чӀогӀа мехала дара шена иза. ЧӀогӀа оьшуш дара шена вай дистхилар аьлла. Дика ду тӀаккха, дистхилийта, дистхир ду вай, аьлла, хьайн хан билгалъяккха, сан муьлххачу хенахь ас дӀатухур ю хьуна аьлла, соьга хьан ца кхета, ас дӀакъевлина ю сайга, хьаьнга хьан ца еттайта. Ахь цхьа хан билгалъяккха, аса дӀахьовзор ю хьуна хьоьга аьлла, иштта лаьтташ дара тхо шинна гӀуллакх. ТӀаккха сийсара сан керахь телефон йолуш, хьаязйи цо ша мукъа ву хӀинца хьатоха аьлла. Иштта цхьа Делан къинхетамца зӀене валар нисделла дӀахьовзийна ас. ТӀаккха жима къонах ву иза, хенан жима ву иза. Амма 18 шарал тӀехваьлла ву иза жима велахь а. Иштта шен хьал дуьйцуш ву-кх иза. Делахь шега чӀогӀа ца лалуш цхьа хӀума дара шена тӀедеана. ТӀаккха шуьгахь иштта аша хӀара болх беш хилар бахьанехь, аша хӀара некъ лелабар бахьанехь, хьехам бечо хьехам бар, кху дуьненара хьал довзуьйтучо и хьал довзуьйтар бахьана долуш, ша дуккха а хӀуманна тӀе а кхиънера. И тӀекхиар бахьана долуш шуьца дагавала лаьара шена. Иштта хьоьца дагавер вара ша аьлла, иштта къамел деш ву и кӀант. Шена ша дӀавигнера бах Ӏедало. Ша дӀавигнера бах, оцу цӀахь болчара, оцу гӀазкхий пехотинцаш буй, гӀазкхий лайш. Цара ша дӀавигнера. Ша дӀавигинчу хенахь, ша оцу цхьа чоь ю бах, цо чоь оцу гӀалахь ю бах иза. ХӀинца ас и билггал и мича вигна дӀаэр дац, и ханна а, тӀаккха и вигна меттиг, и хӀумаш билггал догӀур дац ас. Чоьхьа воккхуш ша хьан дуьххьара йитти шена бах. Дика етта йолли шена бах, массо а агӀор дац, воккхачо, жимачо тухуш, тухуш, иштта дика етта а йитина, тӀаккха хеттарш дан долий шега бах. Цуьнга дина хеттарш дуьйцур дац ас, амма дин хьокъехь, дин агӀор, Ӏедална хьо реза ву, вац, оцу агӀор ду-кх и хеттарш ду. Хеттарш дар, шена еттар, тӀаккха ша цара хьийзавар, тӀаккха хи буха ша теӀавар, ток еттар шена къаьсттина, тӀаккха куьйгаш цхьана хӀуманна тӀе ваӀадина, оцу куьйгаш тӀе окху куьйгаца яздинерий ахь бохуш, и куьйга тӀе хӀума еттар, и шадерг дийцина цо, дийци цо соьга. Ткъа меттахь ладугӀучун ойла тӀеяхийтур яра ас. Цо ша хьийзавар, шена еттар, шена и леладар ас цхьа иштта дай тӀехкхоссарх, хӀара чӀогӀа ойла еш меттиг ю-кх иза. Ойла йича хуур ду-кх иза, ду хьуна, хӀоккхул ницкъ хьа а беана, хьо дӀа а вигна, хьайна тӀехь дийриг ду хьуна. Хьан дегӀ лазадо, тӀаккха бес-бесара махкашкахь ду хьуна, цу медицинский оценка ма ло оцу тайпа хӀуманна. И цунна дарба деш дуккха а хала ма йолий, медицинский ца хилар, психологический агӀор травмаш хуьлий. Массо а агӀор ду хьуна дарба дан дезаш хьал хуьлу-кх жимачу къонахчунна и дечу къаьсттина. Ткъа и шадерг дийцинчул тӀаьхьа уггар хала дерг шена хӀун дара бах цо? Шен нехан цӀе яккхийта гӀерташ бара уьш бах. Ша нехан цӀе ца яккхахь, шен чуьра зудабераш, йижарий берг, тӀаккха нана ерг, тӀаккха хӀинца хӀокхунна 18 шо тӀех эккхина хилчи, хӀара къона доьзал бу кхунна, нана а йоккха хила ца еза кхунна, да а воккха вац кхунна, къанбелла нах бац-кх уьш. ТӀаккха жима, кхул жимах йолу, 15-ра ялаза йиша а хила тарло, ваша а хила тарло. ТӀаккха уггар чӀогӀа туьйсуш болу кхерам уьш хьабалор бу, хьабалабе уьш бохуш нах дӀаоьхуьйтуш санна, и кеп хӀиттайора бах цара. ТӀаккха дуьйцуш дерг хӀун дара бах, царна еттар, ца еттар дацара бах, хьуна хьалха боьхалла лелор ю цаьрца, зина эр ду-кх вай. Ницкъах зина лелор ду хьуна хьалха цаьрца, цхьа йишица а ду хьуна, хьан чуьра зудаберашца. Ахь хьан ца дийцахь бохуш, шега къамел деш верг, СубхьаналлахӀ. Шен къамел деш верг маьждиге а вогӀуш, хьехам а беш, тӀаккха дин агӀо а юьйцуш, университете а воьдий, цигахь лекци а луш, тӀаккха хӀун яра иза, школе а воьдий, цигахь дуй хьуна, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх, Ӏадат, оьздангалла, дин дуьйцучарех цхьаъ ву боху иза. ТӀаккха оцу муфтият царний иштта меттигашка лелаш Ӏедал белхалой бу боху цара, иштта шайн официальный статусехь, нуьцкъаллин структура сотрудник волуш, вуьшта церах волуш санна, иштта цаьрца лелачарех цхьаъ вара боху цо иза. Иштта дуй хьуна, хӀинца цул тӀаьхьа ши кӀира сов хан церан керахь яьккхира ша боху, шена иштта и таӀзар лелийра ша боху, ша Делан къинхетамца цхьанний цӀе а ца яьккхира ша, шен яккха цӀе а яцара. ТӀаккха хилларг, лелларг ша дерг церан маьждиге а ца воьдуш, цхьа кхечу агӀор шен кхечу хӀусамехь, цхьацца вежаршца вовшах кхетар, тӀаккха цаьрца дуй хьуна, оцу муфтият белхалох хьакъаьстина ламаз дар, царна тӀехь ца хӀоттар, иштта оцу хӀуманаш тӀехула а дара боху цо иза. Аса хан юьйцур яц, билгалонаш юьйцур яц. Аса хӀинца дуьйцуш долу къамел цунна тӀе некъ буьгур болуш къамел дац, цундела ладугӀучо паргӀат ладогӀа мегар ду дуй хьуна. ХӀунда аьлча цхьацца хӀума хийцина аса айса дечу къамелехь, цхьацца къамел хийцина, амма бух ша ма-барра Ӏадбитина аса. Ала гӀертарг хӀун ду? Иштта и хьал лелийна шена тӀехь боху цо. Иштта и хьал лелийна шена тӀехь. Тахана и шена тӀехь дина таӀзар а, шена тӀехь, шена йина пытка, иза-м хӀумма а дац, боьрша стагана тӀедогӀуш хуьлу дуй хьуна, лазош хуьлу, тухуш хуьлу, Ӏуттуш хуьлу, шега дуьххьара, шегара хьа а дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дуй хьуна, цунна тӀехь а эмкал чоко тӀе а юттуш, иштта и хӀуманаш лела а дина, и сийсаз ван а гӀиртина, шена деха хьакхаделла хӀума лалора шега, амма шен йиша, шен нана, шен чуьра зудабераш дуьйцуш цара дийцинарг, царна тӀекхийда церан дагадаа, царна дагадар, иза беккъа кхерам хилла ца Ӏай хаьа шена, муьлхха хӀума тӀедагӀахь царна тӀекхевдур бу уьш аьлла, иштта ойла а ю шен, амма и лалуш дац шега боху цо. И хӀума дац шега лалуш дерг. ТӀаккха дагавалар шен хӀун ду боху? Хьовсалаш. Ша чӀогӀа и ца лалуш, масийтта шо дӀадаьлла шен оцу нахана бекхам бан лууш. Ша и нах гарна, и нах шена ца гайта, чуьра араваллуш вац ша. Ша хӀун дича хӀун хир дара те? Ша чӀогӀа и царна бекхам бан лууш, ара а иккхина, царна цхьаъ дан лууш, иштта дог-ойла ю шен, иштта бохуш ву ша, иштта кхетам бу шен, ша Ӏалуш вац. ТӀаккха шена хаьа цунах хир цхьа а дуй хьуна, боккха пайда а хир бац, шен нафсана бекхам бар, ша кхочушдар бен, кхин даккхий хӀуманаш хир дац цигахь боху. Хаьа шена, делахь а Ӏалуш вац ша боху цо. ТӀаккха аса иштта нах дукха хуьлу дела, иштта цуьнан масаллехь вежаршна дӀа а хезар долуш, вежаршна дӀа а кхочур долуш, тӀаккха окху тайпа нах хӀара цхьаъ вац веза, зӀене ваьлларг, масийтта шен йозанца хьаяздинарш бу, шайн къамелаца дийцинарш бу. И бекхам бан лууш, хӀун дича хӀун хир дара те? И цхьа зуламе, кхин а зуламе даларна кхоьруш, собаре хуьлуш берш бу, тӀаккха кхин а боккха пайда бан собаре хуьлуш берш бу. Делахь а иштта цхьа дагабовла-кх уьш дац. Ай массарна а масал хилийта, массарна а дуй хьуна окхунна дийцарх, окхунна тӀетевжарх, окху Дала къинхетам барг, хӀокху вешин хьолах массарна а цхьа масал хилла хьаоьцур дацара те, сайна хетарг олуш ву-кх со, сайна гуш долу сурт. Делахь шу санна, вежарий, кегий жима со а хилла шуна, хӀинца аша дуьйцуш долу хӀума шадерг тӀе а кхаьчча, цу хӀуманах Делан къинхетамца, Дала хьо дӀа ца тасар бахьанехь чекхваьлла, тухучо тоха а тоьхна, сий тӀекхуьйдуш верг сий тӀе а кхуьйдина дуй хьуна. Байучо накъостий а байина, уллера накъостий дуй хьуна. Са байина накъостий дакъа тӀе а хӀоттийна, хӀуманаш а дийцина. И шадерг хилла шуна, делахь а вайна оьшуш дерг хӀун ду хаьий шуна, вежарий? Вайна оьшуш дерг вайн нафсана кхачабалар дац оьшуш дерг. И бохург хӀун ду? ХӀинцца бекхам бина, хӀинцца царна дӀа а декъа валар, хьо вейтар, Я хӀинца царна цхьаъ дан а дина, хьуна цхьаъ дайтар дац вайна оьшуш дерг. Вайна оьшуш дерг хьекъале болх бар ду. Хьекъале болх бар, шен аьтто болчо, шен могушаллица, шен ницкъ буй, шен дегӀан ницкъ, оцунна тӀехь болх бо. Аьтто болчо шена цхьа Ӏилма Ӏамадо, ша цхьана хӀуманна герга тӀекхуьу. Хуьлу иза компьютер агӀор, программирование эр ду-кх вай, хуьлу иза дон, хуьлу иза тӀема агӀо, хуьлу иза бен дац вайна, вай динна а, вай къомана а пайдехь хир долу хӀума. И Ӏамадо-кх, оцу хӀуманна тӀекхуьу-кх. ТӀаккха ахь беш болу бекхам а хьо хьекъале а хилча, хьо говза а хилча, хьо хӀума дуста хууш хилча, хьо хӀуманна тӀехь кхуьуш хилчий, ахьа пайда бо, хьо сих ца ло, ахь зулам ца до, ахь хьайна зулам ца до, хьайн уллера накъосташна зулам ца до, хьайн чуьра доьзална зулам ца до, ахь муьлххале а пайда бо-кх ахь. Хьуна айхьа ког баккха безачохь ког баккха безий хаьа, юхавала веза меттиг евза. Айхьа хьекъалца болх бан беза меттиг евза, ницкъаца болх бан беза меттиг евза. Вай къам дӀалаьцна къам ма дай, вайна тӀехь мостагӀа ву. Вай къарделла дац, вайгара ницкъ дӀабаларх, вай гӀелдаларх, вай накъостий, вай гергара нах, вай вежарий дӀакхалхарх, вай къарделла ма дац, вай кханенан ойла йичи, тахана тӀе ара а ваьлла, хьо вейтича хила цхьа а дуй хьуна пайда бац хьуна. Цхьа а пайда бац. Хила тарло Дала цхьа къинхетам бина, хьо ялсамане вига. Хьан цхьаьна гӀуллакх дӀадирзина хила тарло. Амма бусулба таг, вай хьолехь нохчо бусулба дон, ойла ян езаш ву кханенан. Ша мел дукха пайда бийр бара, ша мел нахана накъосталла хир дара, гӀо дийр дара, хӀун дича хӀун хир дара те, хӀун ког баьккхича пайдехь хир дара те аьлла, оцу тӀе дика дезаш ду-кх иза ахь. Уггар хьалха хьекъалца кхиамаш хилар, Ӏилманца кхиамаш хилар, муьлхха Ӏилма ду хьуна вайн пайдехь хир долу. Цул тӀаьхьа хьайн хьекъал, хьайн Ӏилма а ахь оцу новкъа дӀахьажадар, бахьанаш леладар. Иза ду-кх вайна оьшуш дерг. ТӀаккха хӀинццалц царна лууш дерг хӀун ду, вай цхьана метта дӀа а гулделла, цхьана метта дӀа а гулделла, и меттиг дон тӀе бомбанаш йиттина, йиттина вай дайар ду царна лууш дерг. Вайна лууш, царна лууш дерг хӀун ду, мостагӀчунна лууш дерг хӀун ду? ХӀинццалц цхьацца агӀор Ӏеха а бина, вай вежарий арабахар санна, цхьа жима къонах шен ерриг потенциал а эцна, и ерриг потенциал урсан дӀа а елла, урс эцна ара а ваьлла, эцна и урс ластийна тӀе герз тоьхна воькху цара, хилларг хаьа-кх вайна. Иштта и кӀентий дӀабовлар ду царна дезаш дерг, цара еш йолу разработкаш, цара хьо тӀевуьгуш верг, цара хьоьгара, царна хьоьгара дала лууш дерг и ду. Царна ца лаьа хьо кхиаме ван а ца лаьа, хьо хьекъале хила а ца лаьа, хьо Ӏилмангахь савала а ца лаьа царна. Царна хьо урс эцна, ара а иккхина, эцна даделла хӀума а доцуш хьо вейтар, иза ду царна дезаш дерг. Царна дезарг дала мегар дац, и хӀума лело мегар дац. Вай хӀинца мелла а хьекъалца болх бар, кхиаме гӀертар, Ӏилман тӀе гӀертар, тӀаккха муьлхха Ӏилма ду хьуна вай дуьйцуш дерг, муьлхха Ӏилма вайна пайдехь хир долу. Иза ахь хьалоций, и царна новкъа ду, оцунна дуьхьал бовла хала ду царна. Оцуьнца болх ца бало царна. ХӀинца масал далийча, хӀинца Ӏилман масал далийча вайна хаьа-кх оцу Украина хьалоцу вай. Оцу цхьана дрон, цхьа дрон хьала а гӀаттадой, оцу цхьана дронно и ерриг дой хьуна посадка юй церан юккъахь позицеш йолу. Уьш оцу шайн блиндаж чу дӀа а таббой, и чуьра хьалкъа дӀа а ца буьтуш, оцу цхьана дрон, цхьа дрон хьала а гӀаттадой, и тӀе хула хоьхкуш, дег эскар сацадо-кх церан. И цхьа дрон хьала а гӀаттадой, хьуна тӀе кхачале тоя танк тӀекӀал йоккху-кх цара. Кхетий? Иза хӀун ду, и Ӏилманца оцу хӀуманна тӀекхиар ду иза. И дан хиъна царна, и дан Ӏамийна цо и дрон, и хахка Ӏамийна цо, и нийса тӀедига Ӏамийна цо. Масала, муьлхха а дуй хьуна вайна оцу агӀор оьшур долу Ӏилма дуй, муьлххачу агӀор. Хуьлу иза тӀеман агӀор, хуьлу иза, вайн Дала мукъалахь маьрша делчи, хьан экономика хьалаайийр йолу агӀор, хуьлу иза инженери, хуьлу иза Ӏилма кхечуьнга дӀадалар, шен мотт Ӏамабар, мотт чӀогӀа коьрта бу вайн тахана и мотт Ӏамбар. Хуьлу иза, муьлхха агӀор хьо кхиамашка а кхиъна, хьо кхиамашка а вахана, муьлххачу агӀор. Цул тӀаьхьа, ас ма-аллара, и Ӏилма дӀахьажадар. И ду вайн дезаш дерг. ВаллахӀи, вежарий, вайна хаа ма хаьа, шу хьийзош дуй ма хаьа, шу дӀадуьгий ма хаьа, шуна тӀаьхьа дуй хьуна, ирчонаш йой ма хаьа вай. Дукха-м хьан хаийтина ма ду иза, шадерг тахана охьадилла йиш яцахь. Вайна гуш ма ду и шадерг, вай далучу кепара, валлахӀи, вай далучу кепара. Накъосталла дан а ма гӀоьрту вай, кӀелхьарвоккху кӀелхьарваккха а ма гӀоьрту вай, нахала даьккхина хуьлу иза, правозащитный агӀор зӀене довла хуьлу иза, сих дуй хьуна махкара аравоккхуш накъосталла дала хуьлу иза, далучу кепара вай дан гӀоьрту, амма делахь а зуьйш ду вай Дала дуй хьуна. Цундела хьо сихвелла, бекхам бан вал со, чӀир екъа вал со аьлла, хьо и цхьаъ ара а эккхина, цхьа цунна бина кечам боцуш, цхьа дуй хьуна тӀаьхьалон хӀума а доцуш, тӀемало велахь, тӀемало дийна виса хьажа везаш ву, ша лаза ца вайта хьажа везаш ву иза. Кхеташ вай, хӀинца бусулба вай хиларх, ша верг дуй хьуна дӀакхалха везаш ву аьлла ма даций. Хаттаба аьлла дешнаш хӀинца а дуьйцу-кх, мне шахиды не нужны, мне муджахиды нужны, аьлла Хаттаба. Иза шен оцу тӀеман говзалла шена йовзар бахьана долуш аьлла ма дай цо иза. Кхетий? Шена ша верг дӀакхалха чу гӀерташ верг ца еза, шена хьекъалца къахьоьгуш верг еза, шена пайда бахьаш верг веза аьлла цо. Цундела кхайкхам бу-кх вежаршка, сихделла шайн бекхам бар лаар бахьанехь, шайн дог датӀар бахьанехь, шайн халахетар бахьанехь, шайн цаладалар бахьанехь шаьш хӀаллак ца дайтар, шаьш хӀаллак цаьрга ца дайтар, шаьш атта цаьрга дӀа ца дахийтар, мелла а дуй хьуна дийна дисса хьовсар, мелла а Ӏилма Ӏамо хьовсар, мелла а кер ца даха хьовсар, мелла а нахала ца довла хьовсар. И шадерг дуй хьуна кхочушдеш, шен кама йоллу Ӏилма Ӏамочо Ӏилма Ӏамадо, могушалла нисъечо могушалла нисйо, сом доккхучо сом доккху. И агӀонаш ю вайн чӀогӀа оьшуш ерг. И агӀонаш ца хилчи, вай кхин агӀо мостагӀа араваккха бахьанаш вайга лелалур дац. Деха дийцарна къинтӀера довла. والحمد لله رب العالمين.